Koktisalo khungnwi malkhung nahalalai thuthailaima bai sago jukhum mankha khorokbrwi bororok. Patimung Bisramganj Itbazar Dewan Bazar amchaini laharo. Patimungni yagulo sago jukhum mannairokno twlangjakha Bisramganj sakhamnogo. Salbrumno hasteni dalbidal thaio lahar patimungo kwlaiwi langma arimani haikheno sago jukhum manmani koktwma kasui phaio. Abo haikheno haino hai koktisalo khungnwi malkhung nahalalai chuthailaimani bai khorokbrwi sago jukhum manmani koktwma kasui phaikha. Patimung Bisramganj Itbazar Dewan Bazar amchaini laharo. Patimungno nukha hwnkheno amchaini lukurok dodro dodro khe koktwma rohorkha fire service tei police no. Patimungni koktwma mankha hwnkheno patimung thaio thangwi sogwikha police tei fire service ni adongrok. Aboni yagulo sago jukhum mannairokno twlangjakha Bisramganj sakhamnogo. 12:45 নাগাদ fire brigade একজন RTA patient এনেছে। টোটাল চারজন RTA patient. ইটভাটা দেওয়ান বাজারের এখানে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। তো আমরা ইনিশিয়াল ট্রিটমেন্ট দিয়ে তার মধ্যে একজনের অবস্থা গুরুতর, ওনাকে আগে রেফার করে দেওয়া হয়েছে। বাকি তিনজনকে ইনিশিয়াল ট্রিটমেন্ট দিয়ে ফার্দার ম্যানেজমেন্টের জন্য এজিএমসিতে আমরা রেফার করব। ম্যাডাম, প্রথম যে গুরুতর অসুস্থ, ওনার নাম কি? ওনার নাম হচ্ছে কৃষ্ণচন্দ্র নন্দ। বয়সটা কত হইব ওনার? বয়স 40। আর বাকি তিনজন? বাকি তিনজনের নাম, একজনের হচ্ছে রানা দেবনাথ, 22 বছর, একজনের হচ্ছে আকাশ দেববর্মা, এও 22 বছর, আর প্রদীপ দাস, 50 বছর। ম্যাডাম, আপনার নামটা? ডক্টর পূজা দেব। বিশ্রামগঞ্জ হাসপাতাল। Abo haikheno patimungno twiwi chaichogwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Bisramganj thanani police. A salo abo haikhe lahar patimungo kwlaimani bai swrapsani bagwi thangphai khlainai lukurokni bisingo nukjakha uphla kaphla. Bureau Report, Chini Khorang.